hnoi yie mbuo aengx daaih wuov njiec suang mbatc mbiauz loh. Ziouv nyei daaih taux huaav naaiv daaih, ih hnoi naaiv bieqc leiz-baaix yietv, 5 hlaax 25. Yie hiuv naaiv nziouv gauh lorqc. Biaa norm ziangh hoc, lamh deix biaa norm bieqc naaic. Mangc gaax naaiv, yie mbuo taux naaiv daaih nziaauc hlo gormx zeiz sic loh, ga'sie taux naaiv jiu ndiev naaiv daaih. Mangc haaix zungv haiz mv haih cuotv aqv naaiv. Nziaauc hlo gau juangv gau mv zeiz sic. Mangc gaax. Taux daaih bungx jienv diuc loh. Bungx jienv diuc. Nziaauc hlo gormx mv baac yiem naaiv maaih deix miev torngv jienv. Gorngv maaih miev nor kouv haic. Maaih i dauh janx caux yie mbuo. Mv gaengh buatc dongz, baengx jienv mv gaengh buatc dongz. Dorh mbiauz nyanc jienv loh. Dorh mbiauz nyanc jienv, ken jienv. Mv hlo mbuo hnangv. O, taux loh aqv. Taux loh aqv. Mbuo ga'naaiv ken duqv dauh taux loh, good job. Nduov mi'aqv. Bungx guangc mi'aqv. Laengz zingh. Suiv faaux laatc gorn daaih loh, maiv janx, janx biaux mi'aqv, suiv faaux naaiv daaih jienv naaiv. Mv gaengh buatc dongz. Jaax duqv dongz nyei lorqc, mv baac mbiauz dorn hnangv. Jaax mv baac dongz, da'niv da'niv mbiauz dorn hnangv. Lorqc, mv daaih aqv. Daaih mangc gaax, se mangc gaax. Ok, laengz zingh gaax daaih mangc oc, mienh muoz. Yietc zungv laengz zingh oc, Ziouv ceix fuqv bun. Taux loh aqv. Ken nyei taux loh ninh. You got fish? Oh. Okay. Oh, you get one right now. Yeah, that's a big. That's good. Oh, you got one right there. Oh, nice one. Yeah, yeah. Good, good job. You got one, yeah. That's 17. Look big, nice one, yeah. Oh, yeah. Okay.